Pemilik depot air isi ulang di Tembalang, Semarang, Jawa Tengah, Irwan Huta Galung, 53 tahun, dibunuh dan dimutilasi oleh karyawannya sendiri, yakni M. Husen, 29 tahun. Sadisnya, Husen memutilasi Irwan dalam kondisi masih hidup dan mengaku masih mendengar suara napas terengah-engah korban. Korban dibunuh saat sedang tertidur di tempat usahanya pada Kamis 4 Mei 2023 lalu sekira pukul 20.30 waktu Indonesia Barat. Husen sekilas memastikan bosnya tertidur lelap. Selepas itu ia menyerang korban dengan benda tajam sepanjang hampir 1 meter ke arah Irwan. Pelaku kemudian melakukan aksi mutilasi terhadap tubuh korban. Seusai mengeksekusi korban tanpa rasa berdosa, Husen keluar dari lokasi pembunuhan lalu menuju ke angkringan di samping TKP. Sekembalinya dari angkringan, pelaku kemudian mengecor bagian tubuh korban di lorong toko. Dalam pengakuannya, Husen mengaku melakukan aksi keji kepada bosnya lantaran sakit hati sering dimaki hingga dipukuli. Husen bahkan mengaku pernah diancam dibunuh oleh pelaku jika resign kerja. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.